Sekretáriu Estadu Profisionál no Empregu ohin ofisialmente publika rezultadu aplikasaun vaga online ba vaga ba programa Empregadór Sazonál Rekoñesidu, RSI, ba Nova Zelándia, ne'ebé aplikante sira aplika iha fulan kotuk. Totál aplikante ne'ebé aplika ba vaga ne'e hamutuk 20.000 resin, no hira maka pasa iha selesaun dokumentus iha aplikasaun vaga online ne'e. Tuirmai ita akompaña konferénsia na imprensa ne'ebé fó sai husi Diretór Jerál SEFOPE, Señór Carlito Rosário Cabral. Di'ak, obrigadu ba maluk média sira, Diretór Nasionál Empregu Estranjeiru, Diretór Jerál Servisu Korporativu interinu, ho kargu xefia tomak husi SEFOPE ninian, ho funsionáriu tomak, boa tarde ba ita hotu. Ohin, Sekretaria Estadu Formasaun Profisionál Empregu, SEFOPE, Diresaun Nasionál Empregu Estranjeiru, liuhusi Diresaun Jerál Formasaun Profisionál Empregu, hakarak fó sai ba públiku kona-ba prosesu rekrutamentu ba sistema RSI, atu ba kandidatu sira ne'ebé atu ba servisu iha Nova Zelándia. Ita hotu akompaña iha prosesu ne'ebé ami SEFOPE halo, hahú iha dia 8 to'o dia 12 de setembru, SEFOPE loke oportunidade ba ninia joven sira atu aplika ba vaga ida-ne'e liuhusi sistema online. Hahú iha dia 8 to'o dia 12 de setembru 2025. Depois ita fó sai vaga ida-ne'e liuhusi sistema online, ita-nia maluk timoroan ne'ebé rejistu sira-nia aplikasaun liuhusi online hamutuk 20.859 kandidatus maka rejistu iha sistema online ba RSI scheme sistema Nova Zelándia ninian. Depois de rejistu, ita taka rejistu ba loron lima, durante loron lima. I depois de taka, SEFOPE halo prosesu screening ka verifikasaun ou selesaun dokumentus ba kandidatus ne'ebé ohin ha'u temi, hamutuk 20.859 kandidatus. SEFOPE halo screening ka halo selesaun dokumentus bazeia ba kritériu ka rekizitus ne'ebé empregadór hakarak i ita fó sai iha sistema online ne'e rasik. Depois de halo verifikasaun ou selesaun dokumentus, kandidatus sira ne'ebé preenxe rekizitus tuir kritéria ne'ebé ita fó sai liuhusi sistema ne'e hamutuk 2.186, 2.186 kandidatus maka pasa iha selesaun dokumentus. Sira seluk la pasa tanba la tuir kritéria, la preenxe kritéria ne'ebé SEFOPE fó sai iha sistema online refere. Ne'ebé sira ne'ebé pasa iha selesaun dokumentus hamutuk 2.186 kandidatus. Depois de ne'e hotu, ita sei halo tan prosesu entrevista ba kandidatu sira ne'ebé pasa iha selesaun dokumentus. Ne'e maka 2.186, ida-ne'e SEFOPE sei halo tan entrevista, i nune'e bele hatene mais ou menus sira-nia level ka sira-nia koñesimentu iha língua inglés, para ita bele halo preparasaun, halo lista badak ida, halo preparasaun, nune'e karik empregadór sira husi Nova Zelándia presiza dadus ne'e mak ita sei fornese ba sira, nune'e sira rasik sei halo tan prosesu ikus tuir sira-nia rekizitus. Ida-ne'e maka ami fó sai ba públiku kona-ba prosesu rekrutamentu ba ita-nia kandidatus ba Nova Zelándia ninian. Tuirmai ami sei fó sai mós kandidatu sira ne'ebé pasa ou tuir rekizitus ne'ebé ita fó sai, tuir kada munisípiu. Ne'ebé ohin ita temi ida pasa ne'e iha 2.186. Ida la pasa iha 1.800, não, 18.688 kandidatus mak la pasa, la preenxe kritéria, rekizitus. Oke, ida ami sei fó sai ida be pasa tuir kada munisípiu. Munisípiu Aileu hamutuk 136. Oh, não, 35, deskulpa. 135 kandidatus mak pasa, ne'e Aileu. Ne'e maka pasa iha dokumentus, preenxe rekizitus ne'ebé ita fó sai. Mane 86, feto 49 kandidatus. Ainaro, ida ne'ebé pasa hamutuk 165, feto, não, mane 108, feto 57. Ataúro pasa na'in-ualu, na'in-ualu ne'e mane hotu. Ataúro, na'in-ualu. Baucau pasa 257, mane 170, feto 87. Bobonaro pasa 199, mane 156, feto 43. Covalima pasa 128, mane 95, feto 33. Dili 327, mane 211, feto 116. Ermera pasa 151, mane 115, feto 36. Lautém pasa 211, mane 147, feto 64. Liquiçá pasa 58, mane 44, feto 14. Manatuto pasa 100 pessoas candidatos, mane 78, feto 21. Manufahi pasa hamutuk 70, mane 47, feto 27. Oekusi, RAEOA, pasa 33, mane 30, feto 3. Viqueque pasa 329, mane 235, feto 94. Tuir dadus halo komparasaun ba munisípiu sira hotu, Viqueque maka pasa barak liu fali Dili. Ida-ne'e maka dadus ne'ebé ita iha, sei mai tan prosesu tuirmai, hanesan ohin ami esplika, sei hetan entrevista husi SEFOPE rasik, molok ita prepara dadus ikus, hodi prepara ba hein ita-nia empregadór sira, liuliu husi Nova Zelándia. Ida-ne'e maka informasaun ami hato'o, karik iha perguntas ruma, prontu ami hatán. Entrevista bainhira? Entrevista, depois de fó sai iha públiku, ami sei halo oráriu, prepara oráriu ho ninia mekanizmu. Hahú aban ami prepara ona oráriu, depois atu hahú, ita-boot sira bele akompaña. Bainhira mak hahú loloos, maibé tempu besik ita sei halo entrevista para bele halo screening tan dala ida, nune'e bele prepara lista ka dadus loloos, tuir nivel koñesimentu lian inglés, para bele prepara hodi hein ita-nia empregadór sira husi Nova Zelándia. Entrevista ne'e hala'o iha Dili ou munisípiu? Depois, sira mais ou menus, Ne'ebé hala'o saida? Iha Dili. Mais ou menus karik, ba sira ne'ebé liu ne'e karik bele fó tempu, liuhusi mekanizmu SEFOPE nian bele fó sai sira-nia naran antes, ne'ebé sira bele halo preparasaun, tanba aplikasaun ne'e, barak kestiona katak, ohin fó anúnsiu, depois fó data ne'ebé badak liu atu sira aplika ne'e la fó oportunidade atu Sin. Aplikasaun. Hahú ohin, orsida ami fó sai ona ba publikasaun kona-ba naran sira-ne'e. Ne'e ka, ohin depois ami ko'alia, ami-nia ekipa tékniku sira bele fó sai ona iha website SEFOPE ninian, no mós taka sai iha fatin-fatin sira-ne'e, para kandidatu sira ema hotu bele asesu ba ninia naran, ou liu ou la liu, iha sistema ou website SEFOPE ninian. Mekanizmu entrevista, só entrevista lian inglés de'it. Signifika sira ne'ebé pasa ne'e sira-nia dokumentus kompletu ona. Maibé sira mai entrevista tenke aprezenta sira-nia dokumentus orijinál, asli, ne'e ka? Para atu konfirma de'it katak dokumentus ne'ebé sira aplika ne'e loos duni, ita sei konfirma ho ninia dokumentus orijinál. Ne'ebé entrevista ho inglés de'it, la iha tan teste seluk, se seluk depois de empregadór mai maka halo teste rasik. Karik kona-ba prosesu entrevista ne'e, iha empregadór husi Nova Zelándia balun sei entrevista ou sira? Entrevista agora ne'e só SEFOPE mak sei halo. Atu sasukat nivel inglés. Ne'e katak ita prepara, ita foin hahú, entaun ita tenke prepara ema ne'ebé kualifikasaun inglés di'ak, maka ita fornese ba empregadór antes sira husu ita-nia ema atu entrevista. I karik ida ne'ebé la liu iha selesaun dokumentus ne'e, sei fó tan oportunidade ba sira para kompleta dokumentus sira ka oinsá? Sira be la liu, ita só prosesu foun fali. La'ós hanesan be PALM nian lae. Ne'e la liu só ita loke fali rejistu foun, mak sira nafatin aplika, maibé aplika ne'e tenke kompletu ho esperiénsia ne'ebé ita iha ona, sira tenke kompletu. Ha'u hanoin, ami seidauk bele prediksi tanba bazeia ba demanda, nesesidade merkadu, di'ak liu ida 2000 ne'e mós matan ida. Ne'ebé prepara liu ba sira ba, depois ita tinan oin haree se empregadór mai be, prontu ita loke ba ita hotu. Jadi, atu garante teste ne'e bele sai transparénsia, karik SEFOPE rasik atu envolve sé-sé maka atu bele monitoriza ba iha teste ba kandidatu sira? Deskulpa, teste ida ne'ebé? Teste ida atu ba kandidatu sira ne'ebé maka pasa ne'e, karik SEFOPE atu. Sin, ida, Agora ne'e. Ita entrevista ne'e, ita mas teste la, ne'e para nivel Ida agora daudaun ne'e, só ita atu konfirma de'it katak sira-nia, nivel inglés. Tanba iha aplikasaun ne'e, ita husu sira-nia sertifikadu, ne'e ka lae? Nivel sertifikadu. Katak iha aplikasaun ne'e, rekizitus mínimu ba sertifikadu inglés ne'e tenke pre-intermediate. Ne'e ka lae? Tanba ohin ha'u dehan katak, foin hahú ita tenke fó ema ne'ebé kualifikasaun di'ak. Iha liuliu iha nivel inglés. Ne'ebé se ita hatene katak ema ne'e iha duni ninia sertifikadu be level pre-intermediate, tenke ita ko'alia kedas ho sira para ita mais ou menus saida mak ita husu sira komprende, ne'e ka lae? Ne'e mak ita atu husu de'it inglés ho sira, konversa de'it ho sira para ita hatene sira-nia nivel be inglés ne'e, tuir duni sira-nia sertifikadu be pre-intermediate, ne'e ka lae? Ida-ne'e de'it. Ne'e para kuandu ida-ne'e remata, prontu, ita bele, sira bele prepara, ami bele prepara sira-nia profile, empregadór husu, ida-ne'e mak ita fornese ba empregadór. Tuir nesesidade empregadór nian, depois mak sira halo prosesu ikus. Empregadór mak sei deside ikus atu foti sé, sé mak hakarak, ema mane ka feto, ne'e depende ba empregadór ninia desizaun. Diretu. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL no YouTube Tatoli IP.